Helam nanglitum aphan lapu-an inglong arlok, lapu-an nanglitum aphan bang tovar nangtum aphan nangselam pilo, labangso aputhak nangtum ko-an ning aronglo, labangso aputhak nangthan tha lapen labangso tovar nangabonai pen nangtum ko-an ale long lapu nat. Laso tovar kelong pen ajon netum ale ke lahenlo, non netum Biri Bithung, la Poroi Yangphong punon chek inghin, ketei anta netum ke ale longpo. Lapen lang ta laso logot longpo. Lasi netum non ningkan pharo ta soselo laso Sarthekro rong thangta facility avepinlang. Lasi pini arni ke netum lo, itum akorte Longsim Taro pen ajoksi non netum ke alangliphan ta chorolo, lapen alangli ningso ninghi avepin pen itum aphan labangso akam keklempi apot, neli alangliphan ta chorolo lapen suri suri ahirjume ta arnam pipo. Lasi neli lahai alam pen ajok non labangso atovar ningkan ko-an tum ta itum ale long-ikpo. Athema ilitum labangso a-Biri Bithung kove punon chek punon Poroi Yangphong punon la kadokave anta netum ke non ansose kaunoti aphan ke netum emek phrangpo. Aphrang pen ta netum ke lason ke avepinlang. Lasi non ke pini arni ke labangso scheme pen ajok netum ke lang ta longpo, tovar ta mepo, lapen gari motor ta juman jinit potro ta netum ke lahai avarsai longpo. Lasi aphrang ke netum ke lahai pen ajok netum ke phang athak parphang pen loksi thengpi punon, chek punon, ajat ta netum ke lasonsi keklem nang. Lapen non ke itum ke thekthek atum te gari dolo nangte itum ke la kadokave ajinit ta itum ke joikepo. Lapen itum ke gari dolo tangte anke ansi ning arong lang ma. Lasi la khang pachorolo MLA Momin pen ajoksi itum aphan labangso atovar keklang pilo, lapen itum aphan ne klem pilo. Apotsi alangliphan ta ansose arnam ahirjume pinang lapen labangso akam keklem thek apot itum la itum MLA Momin aphan ta chorolo. Athema itum aphrang pen ta arje kethek vangbomlo, bosta akam ke theklonglelang. Nangke alangli lahai akam klem theklonglo lapen tovar la dak anchot kali along kaprek kaprek ta alangli dolong ahai ta bonai ponbompo, lapen laso arlok, Singlangso arlok ke itum ke arpasi ponlongpo lapen itum reng ta renglongpo.